Үтүө күнүнэн буолтун күндү Саха сирин олохтоохторо, спорду таптааччылар, мас тардыһыны сэргээччилэр. Ол курдук дьэ биһиэхэ бүгүн бүтэһик күммүт буолар. Финал, финальнай хапсыһыылар бастакы миэстэһин киирсиилэр Модун Кубога иккис төгүлүн дьэ ыытыллар улахан күрэхтэһиини көрөбүт. Манчаары аатынан, Манчаары Баһылай аатынан дьэ тутуллубут олус үчүгэй саха төрүт көрүҥнэрин сайыннарар киинтэн Модунтан дьэ биһиги быһа биэриигэ тахсабыт. Эһиниҥ түбүгүн бииргэ үлэлэттэрэ спортивнай комитета Дьулустаан Захаров уонна дьэ мас тардыһыы федерациятын солбуйааччы директора, президенэ буллабыт да бу Манчаары оонньуу Баһылай аатынан саха төрүт көрүҥүнэн сайыннарар киин Модун директорын солбуйааччыта Геннадий Анатольевич Васильев. Дьэрэ көрөбүт, бу эһиги инитигэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хамаандата тахсаннар дьэ киирсээри тураллар. Бу кэрэ аҥардары көрөн хаалбыт биһи бэйэбит кыраммытыгар успейдаан дьэр уонна билин мохсоҕоллору көрөппүт. Мохсоҕоллор хамаандалар эмиэ олус күүстээх, ол курдук 65 кило Иван Никифоров бу оттон олус үчүгэй мастардаһааччы Иван Болтунов Саха Республикатын түбүк күүстээх мадьыныта Семен Ануфриев саха мастардыһытын биир тыгы хайдыр сулуһа эдэркэн Михаил Гоголев уонна Петр Сергеев, Михаил Гоголев дьэ бу турар эһиги иннитигэр уонна Анна Пермякова, Саина Сивцева. Дьэ билигин олус интэриэһинэй киирсиилэрбитин саҕалыппыт. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан бастакы эрэ күҥҥэ киирсибитэ. Онно кини бэйэтин группатыгар баар командалары иккиэннэрин баһыйа тутан бэһээ иллэрээ күн кини таххан киирсибэтэ уонна дьэ билигин бу кыһыл көмүс медаль иһин хапсыһа таҕыста. Дьэ Геннадий Анатольевич, балаһыанньа хайдаҕый, настрой хайдаҕый, оннуттан аһанаҕа төһө тыҥааһыннаах күрэхтии буола турарый? Үтүө киһинэн убастыллах Саха сирин көрөөччүлэрэ, ди бу төрдүс күммүт бүгүн Модун кубогар биһиги финальнай киирсибитигэр киэһэбитигэр тиийэн кэллибит. Бүгүн онтон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кытта Мохсоҕол хамаандалар утары киирсэллэр. Оттон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет биһиги бу республикабыт сүрүн биһиги саха ыччатын, саха сирин олохтоохторун барын сүрүн үөрэх кыһатын биэрбит, билиини биэрбит биһиги университеппит буолар. Онно бу иккис оҕолоро кэлэннэр бу бэйэлэрин бу факультеттарын көмүскүү сылдьаллар. Онон буллаан он кинилэри утарыттан Мохсоҕол хамаандата Айсен Атыстыров салайааччылаах бөлөхтөр. Онон булатын билигин финал, бу финалга оттон бэт тыҥааһыннаах хипилин олоромун холоро хайа хамаанда кыайы димин билигин этэр кыам суох. Дьэ то уолтарбыт таҕыстылар, помос отутугар киирдилэр. Олус күүстээх настрой икки өттүттэн биһи көрдүбүт. Ыһыылаах-хаһыылаах настрой кэнниттэн дьэ тренердэр уолтарын дьэ ханныгы даҕаны таптайдылар, төбөҕө даҕаны кыратык уһуннаран биэртилээтилэр. Дьэ онон уолтар киирэн хапсыһан эрэллэр. Кыһыл мунуттан Константин Кычкин уонна кини утары Мохсоҕол хамаандатыттан күөх мунуттан Иван Никифоров. Оттон Константин Кычкин кини бу студент киһи буолар. Кини оттон 1998 сыллаах төрүөх. Бу оттон Таатта мас тардыһыытын бириистэригэр иккис миэстэ буола сылдьыбыта. Онон кини бу республиканскай квартираларга студеннар ортолоругар наар оттон эмиэ олус үчүгэйдик ситиһиилээхтик киирсээччи. Онтон дьэ Иван Никифоров бэйэтэ кини Мэҥэ Хаҥалас мас тардыһыыга оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Кини өттө билигин Бөҕөс спортивнай клуб директора буола, тренерэ буолар. Онон дьэ Иван Никифоровы көрөн киһи олорон дьэ Иван Никифоров бээһэҥиттэн манна ааспыт квартира саҕаланыаҕыттан дьэ улахан проблемалар көрсө дьэ киниттэн чистай яһаны бэһин хэттэ бэһин алтар килэбит оттон бу хаантан хараун 6-15 килэ уолтар хапсыһан эрэллэр. Иван Никифоров оттон кини бу икки ыйааһыны өрө үһэ кисэһэн буоллаҕа. Оннук аа. Онон була кини бу 65 сеттуон киилэлээх уолаттары кытта киирсэригэр арыый уустук оҕус. Оннук. Дьэрэ кыһыл муннуктан олорор Константин Кычкиҥҥа бастакы иһэритини биэрэллэр. Дьэ. Арбитрды турар. Иккис эрити берилер да? А, би нолга, нол бииргэ. Көрөн кэбин, Иван Никифоров дьэ бастакы кыайыны сурунна. Ититтон тоҕо таҕыста? Геннадий. Отон бу икки иһэритини биэдэхтиннэн хотурун ылаамылар. Онон булан ити Иван Никифоров ити анараа утарсааччы икки иһэритини ылан хотторон уол онон бэйэтигэр биир очкону ылар иһитистэ. Оннук. Помоска арбитрды иһиддэр Василий Андросов. Василий Андросов отон бу эмиэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона буолар. Кини буллааттан билин бэйэтэ таататын төрүттээх. Эмиэ билигин биһиги бу билигин да кини пока дьарыгын дьаһаҕалаан эрэр. Кини аҕыйах ыл тохтоон баран, билин була киниттэн бу республика биһиги эмиэ лидерэ буолар. Онон бэйэтин мен бу арбитрдаан кини маннык ааттаах уоллаах маһы иһиттэн билэр. Уолаттар арбитрдыыллара быдан олуон үчүгэй буолар. Ото бу Егор Кудрин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет тренерэ көрөбү курдук протест суруйда. Онно кини билигин аҕалан бу судьяларга биэрэр. Оттон курактивит сүрүн судьятынан буолар Петр Валентинович Колодезников бээтин кэмнэригэр олох күүскэ мас тардыһанан киирсэ сылдьыбыт киһи билигин ото кини кэнники сылларга куруук бу маннык улахан түһүлгэлэргэ сүрүн судьянан үлэлиир, хамныыр. Онтон мин санаабар Петр Валентинович Бу да сырыыга олох улахан мөккүөр таһаарбакка, дьиҥнээхтии олох үчүгэйдик сууттуу салайа сылдьар. Онон дьэ билигин уолаттар киириэхтэрэ, протеһы көрүөхтэрэ, онон халхыы хапсыһыы саҕаланыа. Дьэ эрэ билигин туох суолунаах кэлэр эбитий судьуйабыт. Көрө олороллор протез. Оттон финал ханнык баҕарар финал маннык тыгаһынаатык барара хара манныгыттан биллэр этэ. Онон дьэ бу да сырыыга уолаттар олох күүскэ настройкаланан тахханнар туох баар 100 бырыһыаннарын уруоктара яһаныыбын оннуттан бу маннык хэрэтинэн баарсыы буолар эмиэттэн арый даҕаны наһаа үчүгэй охпула дигинэн биһи манна киси көрөбүтэ олох үчүгэй буолата Дьиҥинэн оннук ол гынан баран хин биир бу быһаарылаах киси болар онон хас биирдии киһи хас биирдии туох баар бу хин биир быраабылаҕа олоҕуран быраабыла тутуһуллуутугар онно бары тутуһатыллар буолай. Дэр туманна күрэхтэһии судья информаторынан үлэлиир Хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара, республика хас да төгүллээх призера Вячеслав Данилов аты киниме сүрэхтэниитэ буолар. Оннук Вячеслав Даниловыттан инникитин даҕаны билин улахан күрэхтэһиилэргэ бэйэтин эмиэ манна холонон көрөн эмиэ биһиги үлэлии диэммит эмиэ эрэнэбит. Дэрэ уолта киирдилэр. Туох диэн буолла? Иккиэннэри биирдии эрэ буолла. Эни гынан дьэ Иван Никифоровка кыайыыта ох, онон ахсаан 0-0-га. Дьэ протез Егор Кудрин олус үчүгэйдик көрөн, дьэ бу протеһы сөпкө биэрэн, бэйэтин хамаандатыгар оттон бэйэтин уолугар Константин Кычкиҥҥа дьэ эрэл кыымын бэлэхтиир. Константин Кычкин онтон кэпсиирэ буоллахпына бэйэтэ Ньурбаттан төрүттээх, Ньурба Мархатыттан сылдьар. Онон бу мастардыһынан үлүһүйбүт араатта. Куруук оттолохон көрчүлэгэ бу уолу биһи наар көрөбүт. Онон лидердэр быстарыгар кинини эмэ тарбахха батарабын ааҕабыт. Отутар сааччытыттан уҥуоҕунан даҕаны уһун арыы кэтит курдук ыйааһыныттан улахана көстөр. Дьэрэ. Бу. Дьэрэ барда. Бу. Көрбүт курдук Константин Кычкин ахсаан дьэ биир нолга Константин Кычкин туһатыгар. Бу эһиги бээтэ ньитерта Егор Кудрин орто халыма дьэ биир чаҕылхай ыччатын көрөҕүт Егор Кудринтон мас тардыһыы Рой Джонсен ааты ылбыта киниттэн алтон кил таһаалаан дьэ Егор Кудринтэн бэйэтэ Манчаары оонньууларын икки төгүллээх чемпиона буолар бэйэтэ орто халыматта сылдьар билигин те Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университекка кини билигин преподавателлиир Кинитэ мас тардыһыыга научнай үлэ суруйан кини кандидатскай көмүскээбитэ. Онон бу Егор Петрович мас тардыһыытыгар умсугуйан туран оҕолору дьарыктыыр. Оннук. Ото Егор билин даҕаны дьэ киисэбин диэн кэлэн киристианы киһи соһуйбат уоннаттан аҕыйах эдэр дьэ кэскиллээх оннуттан билиҥҥи күүскэ сылдьар киисэ сылдьар уолтары соһуталаан кэбиһэн сөп. Онто бу син биир эмискэ эмискэ күрэхтэһиилэргэ кыттааччы турнирдарга иин онно хайдах да кини син биир бу инники күҥҥэ сылдьар сылдьар күрэхтэһии түмүктэринэн сылдьааччы. Ото олох опыта опыт быһа сиэбит киһи табылла. Онон дьэ Егор Кудрин билигин уолугар Константин Кычкиҥҥа сүбэ ама биэрбит буолуохтаах. Онтон дьэ Иван Никифоров муннугар ким олорор диир полохатына Манчаары оонньууларын эмиэ Икки төгүл кыайыылааҕы олорор 79 хаамыы конкуренциялаах ыйааһыннар кыайыылаахтара Айсен Атастыров дьэ уолугар эмиэ сүбэ-ама боҕото биэрдэ. Манчаары оонньууларын иккиэн иккилии төгүллээх чемпионнар салайан киирбиттэр хамаанданы. Оннук Манчаары оонньууларыттан саха спордугар, саха төрүт көрүҥнэригэр чыпчаала буолар. Онон Манчаарыга бастыыр мээнэҕэ буолбутах буолаҕа. Жара барда. О, Константин Кычкин. Тобу Иван Никифоров арый даҕаны яһана кырата көстөр, киһи хараар быраҕыллар. Ону оттон көрөбү курдук. Икки ноҕсаанынан бастык кыайыны эрэллээхтик ситистэ Константин Кычкин уонна оттон кини Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хамаандатыгар бастакы очкону аҕалла. Иннигинэн 1-0-га билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инники күөҥҥэ тахсар. Дьэ уонна билигин интэриэһинэй киирсии буолар кыһыл муннуктан тахсыаҕа Илья Чемезов, СВФУ кыһыл муннук уоннаттан буол элбэх күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара хотулаахтара буолар. Оттон мин билэрбинэн Семенников күрэхтэһиитин чемпиона, көмүс мас бирииһин призера. Онуттан кинини утары Иван Болтунов. Иван Болтунов бэйэтэ булун уола. Кини оттон билигин күүскэ 70 килоҕа тардыһар. Бу 75 кило хаантына хараун кини оттон республика призера буолар. Мас Михайлаҕа иккис миэстэ буолбута. Көмүс маска эмиэ миэстэлэһиспитэ. Онуттан кэрэ киһи уола айаҥҥа эмиэ бастакы миэстэни ыла сылдьыбыта. Онуттан кини Саха Республикатын мас тардыһыыга спордун маастара кандидат. Онуттан биһиги кинини дүгүмэни оһох маастар диэн ааттыыбыт. Онтон Иван Болтунову көрөн кэбиһин, бэйэтэ билигин МЧС-ка үлэлии хамныы сылдьар. Иннигинэн гынан дьэ бу МЧС-ка үлэлиир уолаттар бу спортарын бырахпакка халкы бу күүскэ үлэлии сылдьалларыгар эмиэ бу үлэлэрэ кинилэри өйөөн Дьэрэ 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 Иван Болтунов атаакалыыр. Илья Чемезов олох үчүгэй үлэлии олорор. Илья Чемезов эмиэ оттон биир күүстээх мадьыны буоларын биһи барыга бэккэ ийэн билэбит. Лидердэр истэригэр киирбитэ буол. Быдан Тэбистэннэр. Илья Чемезов баһыйа курдук 1-0. Илья Чемезов иһигин этигэр. Хотугулуу Илин федеральнай университет ыччата Илья Чемезов дьэ олох үчүгдүк маһын тура тардан ылан ахсааны 1-0-га бэйэтин туһатыгар оҥордо. Бу оттон Горнайтан төрүттээх, оннуттан Манчаары оонньууларыгар 70 килэҕэ эмиэ ааспыт сылга киирсибитэ. Оннуттан билигин оттон Илья Чемезов лидер буоллаҕына, бу улахан күүстээх мадьынылары кыайда киһи соһуйбат. Мастерствота улаатта, киирсэр баҕата улахан, оннуттан хас күрэхтии аайы эбэн иһэр киһи. Бэйэтэ оттон 1996 сыллаах төрүөх утарсааччыта Иван Болтунов биир сыл аҕа буолар. Оннук тэҥ эт састыы уолаттар буолаллар. Онон бу бу түһүмэххэ оттон ким тарбаҕа тарбах баар дии ханана. Оннук ото бу сарыы суох буолан уолтар олох киирсэллэрэ арыы зрелищный курдук буолбут урут сарыылаах ким тягалаах хадара бары бары тарбахтаах баа курдук буоллар тайы Сарыы киирби кэмнэри өттөн бары хас биирдии киирси өр уһунук буоларыта, онон бу кэнники бу уолаттар сарыыга даҕаны эрэнэннэр бу тарбахтарын эмиэ тарбахтарыгар эмиэ үлэ барбатах буолуон сөп, ол иһин билигин холоро сарыы кэнниттэн бэйэлэрэ кыһыл илиинэн киирсэллэри атын буоллаҕа дии. Оннук. Дьэрэ билигин хапсыһыы иккис хапсыһыы саҕаланыаҕа Илья Чемезов билигин ортотуттан олох маһын баба тутта, күүскэ эрийдэ, оннуттан хамылла. Онтон дьэ билигин Иван Болтунов. Иван Болтунов таһыттан тутар. Иван Болтуновка да билигин хадааччыта уустук оҕус буолла. Кини биир ногу хотторун иһэр, ону утарсааччыта иһиттэн ылан турар. Дьэ, Иван Болтунов таһыттан хата үлэлиир билин көрүөхпүт. Арсен Тастыырабыттан сөптөөх сүбэлэри биэрбит буолса, Арсен Тастыырап тастан эмиэ бэл сүрдүк киирсээччи. Уонна тобу киирсии кэнниттэн дьэ олох интэриэһинэй действующай хапсыһыы буолуоҕа. Ол курдук оттон кыһыл муннуктан Семен Атаков республика 75 километрга диэри кыайыылааҕа Россия действующай чемпиона уонна кини утары Семен Ануфриев киириэҕэ. Дьэ хапсыһыы барда. Иван Болтунов үлэлиир таһыттан стойкалыан баартылыыр. Тягатынан Иван Болтунов баһыйар курдук хада Илья Семезов олох тулар тутар да тутар. Илья Семезов Маспыт тоҕоһун край сэргиэр. Дена Иван Болтунов иккитэ төхтүрүйэн стойкайын албаһын оҥоро сатаата. Онуттан Илья Чемезев көмүскэниитэ олох үчүгэй буола. Дьэ утарсааччы ничего бадык олорду турар миэстэтигэр. Онуттан Илья Чемезев чэрэ бардайан буолла. Дьэ финал финаллар хин биир маннык буолаллар. Бэрт киирсилэр онон дьэ билигин Илья Чемезовы Иван Болтунов иккитэ стойка атаарар таккаары туол Илья Чемезов Киниттэн бу уруһунан үрдүгэ илиитэ атаҕа уһуна, онон ити балаһыанньаҕа киниэхэ барыстаах курдук. Онно отон билигин үһүс хапсыылары киирэттэрэ уолаттар ахсаан билиҥҥи туругунан биир нолга Илья Чемезов туһутугар Иван Болтунов оттоманна помост кытыытыгар хааматылыы сылдьар настройката олус күүстээх утарсааччытын көрөн баран дьэ наар кинини маныы сылдьар билигин бу бэйэтэ экраҥҥытыгар көрөҕүт Айсен Тастырыптыын кэпсэтэ турар бу Онтон Иван Болтунов улахан оскуолата бу мас тардыһыыга хоох киниттэн бу студенты кэлэн баран эрчиллэн хаалаабыт киһи олорор кини хас биирдии киһигэ маннык ытырсан тэн киһигэ да Иван Болтунов элбэхтэ кыайыылаах тахсыбытын бэйэм илэ харахпынан көрбүтүм онно кинини мин биир олох воин курдук саныыбын Онон дьэ билигин помост ортотугар киириэҕэ, олох кыайыы дьулуурдаах уол. Билигин көрөрүн то бэйэтиттэн то 100 бырыһыаны барытын ууруоҕа буол. Онто хайдах хапсыһыы буоларын көрүөхпүт. Билиҥҥи туругун оттон Айсен Атастырап киниэхэ оттон сүбэлиир амалыыр Айсен Атастырап оттон Илья Чемезовы кытта элбэхтэ эрэ харах көрсүһэ дьиэ буолуохтаах. Помостка утарыта олорон киирсиигэ. Онуттан 75 килэ, 75 килэ билигин эмиэ биир тыҥааһыннаах улахан дьэ киисилэри күүтэр ыйааһыммыт буолуоҕа. Мантан инньэттэн 75 килэ Россия чемпионатыгар аан дойду таһымыгар баар буолуоҕа. Онон дьэ кырдьаҕас бөрөлөр даҕаны, эдэр кэскиллээх уолаттар даҕаны дьэ ити Семен Атака оттон аҕа сэттэ уоҥҥа атаан түһэрбэт буолан аҕа уоҥҥа нааттахан киирсэр этэ билигин бу 75 килэ баар буолуоҕуттан кини 75 килэ олох лидердии сылдьар ол эрэн да кини бу күрэхтэһиигэ 85 килэ атахха хапсыһара дьэ. Дьэрэ Иван Болтунов ол тахан турда. Онно. Дьулустаан Маарына эппитин курдук бу ити туохха үлэлиир, баһаарынайга үлэлиир МЧС-ка уолаттар оттон үлэлэрэ хамнастара улуһун элбэх быһыылаах. Көрдөххүнэ Артем Вардинаныгыта бииргэ үлэлииллэр уолаттар сайыны ойуур баһаарыгар ыттылар. Онон маннык уолаттар бэйэтини маннык күүстээх уохтаах уолаттар өрүү араҥаччылыы дьаллар былаай. Ыксала быһыыны майгыга буолар түгэнигэр. Судьяттан Иван Болтуновка сэрэтии берер. Билигин дьэ баһарлаах хапсыһыы саҕаланан эрэр. Илья Чемезов дьэ утарсааччын хайдах оттон бэйэтэ бастакы маһы маһы бастакынан тутта. Билигин дьэ Иван Болтунов илиитин баба тутта даҕаны хапсыһыы саҕалана. Ото бу мастардыһыы историятын кылгастык ахтан ааһары буллахпытына элбэх бу мастардыһыы специалиһа 75 кило Саамай күүстээх мадьынын Антон Александр Кузнецову саналлар ди. Оны кини көрдөрүгө даҕан. О, где барда? Иван Болтунов стойкалыр. Биир биир Иван Болтунов. Көрөм иһинде. Бу алды манытан кисиге элбэхтэ уттан кураанахтах кыбыт киһи олар. Онон бу да хырга хайда буоларын көрөкпүт. Манатон Илья Чемезов бастыгы маһын наһаа шүдү кылбыта. Билигин де хэребе элбэҕи баһарыга. Кыһыл. Кыһыл түстэ мен. Бэҥиттен тубу онно олох наар кыһыл түһэ Геннадий оттон бэйэ тохтоһон биирдэ даҕаны бу куртига күөх мун күөх түһэ илик холобура. Отон элбэх элбэх көрөөччүбүт даҕаны кэтээн көрдүлэр, биһиэхэ хоруйаллар ити кубиккыт кыһылтын атыҥҥа түспэт то диэн. Онуттан син биир ити кубиктар ыламмыт манна күрэхтиигэнтэн быраҕан көрөбүт күөххэ күөххэ түһэр. Ардыгар диэн. Ол эрэн бу күрэхтиигэ киирэн баран кыһылга түһэр. Оттон бэһэ манна Николай Тикаянов эрдэ баайы кэлэн дьэ кубигы быраҕаттыга сылдьар этэ. Онуттан хайдах түһэр диэн ыйыппыппар Николай Тикаянов күлэ-күлэ оттон аҕа бырыһын кыһылга түһэр диэбитэ, онтон мин көрөн турдахпына үстэ хобурчу бараппыта, үстэ хобурчуну күөххэ түспүт. Онуттан инник буолан хаалар була. Иван, Иван Болтунов бырааска барда. Александр Пшенников дьэ бу ырсааччыларын көрө олорор. Ол бэт экраҥҥа көрө Дмитрий Макеев билигин сотору кэминэн эмиэ тархан кини киссиэҕэ кини утарсааччытыттан Михаил Гоголев буолуоҕа ол эмиэ биир центральный хапсыһыы биһитини күүтэр олус интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Дьэ, Илья Чемезов сарыы кэтэ турар, оттон илиитэ бардайан буолла. Оттон бу кырдьык чэр барыытыгар мин санаабар сарыы туһаныллара олох өрө хөптө саныыбын тоҕо оттон илиин ханнаах, илиин улахан аһаҕас баастаах ыртаана холобура. Киисэргэр даҕаны ыгар хамыллаа дьабытта. Оннук Павлай. Уолаттар ахсаан биир-бииргэ буолан турдааттан бэт сыралаах киисилэр буоллулар, онон илиһиннилэр буолуо, оттон билигин ким уйаҥа, хатаҥа, ким элбэхтэ дьарыктаммыта ол баарара ол үһүс нүөмэххэ. Оннук. Дьэ, Иван Болтунов диэн ол судьяҕа Петр Колодезниковка ытыһын көрдөрдө. Онтон дьэ бу бэйэтэ кыраҥытыгар эһиги Илья Чемизеви көрөлөрөҕүт. Илья Чемизев дьэ билигин быраастан справка ыла олорор. Бу быраас справка билдэҕинэ биирдэ асарыы кэтэллэр. Оннук кэтэллэр аха. Билиҥҥиттэн Баан дойдутааҕы федерация саҥа быраабыла ылыммыта. Ол быраабыла түмүгүнэн итинник сарыыга чэрим бардаҕына быраас көҥүллээтэҕинэ эрэ сарыыны кэтэллэр. Онно. Онтон кырдык биһи бу мас тардыһыы историятын ахтааһыны олорбуппут. Окудугуттан 74 кило урут Александр Кузнецов республиканы хасыны кыйбыта онуттан кини 74 кило кисе. Анаан көрүн. Күндү көрөөччүлэр, кини 74 кило кисе дьон республика муҥутуур кыйылаҕын үрдүк ылаһдьыта. Ардахнаат. Оннук. Александр Кузнецов төһө даҕаны кылгас бириэмэ буоллар чаҕылыччы тыган түргэнник кэлэн бардаҕай борто дойдуга. Оннук оттон бу мас тардыһыы фанаттара этэллэринэн Александр Кузнецов оттон көҥүл тустуу сахааччытайан ааттыыллар. Онуттан Билигин дьэ бу кини ыйааһыныгар абытай киирсилэр буола тураллар. Оттон билиҥҥи туругунан лидер кими диир буоллаххына, оттон бу 75 килоҕа бүгүн 95 килоҕа тахан киирсээр дьэр Семен Атаков буолар. Кини республика действующай чемпиона, кини Россия да буролу сылдьар чемпиона буолар. Онон дьэ Томпоттон сылдьар Семен Атаковы иһи бүгүн баати караңытыгар харахтаан көрүөххүт. Кини утарсааччы туттан Семен Онуфриев буолуоҕа. Дьэ уолаттар мас ортотугар киирдилэр. Илья Чемезев дьэ да олох ыһыынан-хаһыынан олох спартанец курдук таххан бу помост ортотугар олорунан кэбистэ. Дьэ уонна билигин киирсии барыа. Буһуруга дьэ Иван Болтунов иһиттэн ылла. Кини таһыттан тутан кыйбыта. Дүйүн Геннадий. Онно Баарын иһиттэн тутан баран хотторбут эбит буоллаҕына иккис киһитигэр таһыттан ылбыта. Онуттан кыһыл муннуктан Илья Чемезевкэ кубик түһэ кубик ото хэрибэй тос хайаабытынан сибээстээн тосхойбутунан сибээстээн Илья Чемезев билигин бу тас өттүттэн ыларга сурунна. Таһыттан ылан табын сөптөөх, сөптөөх албаһы оҥоруом диэн табыгастаах диэн таһыттан ыллаттан билигин көрүөхпүт. Онно эмиэ Иван Болтунов сөпсүспэтэ буолуо, эмиэ бэйэтэ туспа, эмиэ өйүгэр төбөтүгэр Дьэрэ. билиннэ албас оҥороору бэлэм олоробут. Муора омулун сиэн улааппыт Иван Болтунов кыайрабытто Горнай тайаҕын этин, дьэ, кыылын этин сиэн улааппыт Илья Чемезов. Дьэрэ. Иван Болтунов. Опа! Иван Дьэрэ Болтунов. Иван Болтунов дьэ олох үчүгдүк баһайа тутан көрөбүт курдук оттон Марина Айха Геннадий этина аһарбытым дии Иван Болтунов олох тэн киишилэргэ дьэ кини ууттан кураанах элбэхтэ таххыбытай. Онно Оттон Иван Болтунов бу да ырыга ортотун көрдөрдө, онно буолу мин олох өссө биирдэ санаатын аһары хумаару мас тардыһыы буойуна курдук харах Иван Болтуновга длям бэйбит мохсоҕол Дьиннэ мохсоҕол. Мохсоҕоллорго мохсоҕоллор манны мохсоҕоллор баа буолну кыйын аҕалаллар буллаай. Онон ахсаан би бигге буолла тебистен киирси. Оттон Иван Болтунов дигинен олох анаан минэн күскэ эрчиллэрэ боллар. Хэттон 15 килоҕа республика биир лидера. Боло өтө республика действующий призер болар. Онно. Билигин биир центральный хапсыы. Былырыҥҥыттан Айсен Тастырыпка дьарытына киирдэ, онон эмиэ биһигиттэн Иван Болтуновтан эмиэ ситиһилери инникитин кэтэһэбит. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр көрөн кэбиһин бу киисиэттэн ажиотаһа үрдээх улахан этэ. Ол курдук оттон Семен Атаков бу Манчаары оонньууларын призера буолар. Онотон этнаһабытын курдук Россия действующай чемпиона, Саха Республикатын действующай кыайыылааҕа. Кини оттон мас тардыһыы биир хаамай оттон эмиэ күүстээх мадьыыната буолар бу орто ыйааһыҥҥа 75 килэҕэ, ол 75 80 килэҕэ билин тобу 85 килэ тахан кисе дьоруна кини утары эмиэ биир тыга сылдьар сулус Семен Ануфриев. Дьара биир нога Семен атака. Семен Ануфриевы тоҕо тыга сылдьар сулус сен этэр полохпот кини аҕыйах нэдиэлэ наат күөр Федор Матвеевич Дегтярев сырдык кэрэһигэр анаммыт улахан республиканскай күрэхтэһиигэ 75 килэҕэ олус элбэх күүстээх мадьыны киирсибитигэр барыларын дэ кыайталаан, эрэллээхтик бастаан Саха Республикатын буруолуу сылдьар аар дахынаатын 75 килэҕэ диэри хаһаайына буолар, онно кини онно квадроцикл Сокол дэ эдэркээн саһагар бу квадроцикл Соколу бээтигэр ылбыта, оннуттан кини мантан Уус Алдан улууһун сирдэрин дэ Бэтэ карьера олус Соколунан оннуттан айылҕа олус бултуурун алтыырын сөбүлүүр киһи. Инньэ гынан дьэ иккис улуустахан киисэтигэр биир нолга Семен Атаков хапсыһыыны баһыйан иһэр. Оттон Семен Атаков туһунан кылгастык кэпсиир буоллахпытына кини бэйэтэ Томпоттон төрүттээх, кини оттон Россия Федерациятын мас тардыһыыга спордун маастара, онон кини Саха Республикатын эмиэ спордун маастара буолар. Семен Ануфриев эмиэ Саха Республикатын спордун маастара, кини республика 2005 сыллаах призера, республика 2010 сыллаах чемпиона, онуттан Россия первенствотын 2015 сыллаахха ыччаттарын ортолоругар олох аралаахтык бастаантах. Онно буолу очолоттон дьэ бу яхан улахан дьэ. Дьэрэ дьэрэ Ох, дьэрэ киси барда. Семен Атаков кинога көрөмүт. Дьэ Семен Атаков билигин даҕаны олох кини лидер эбит. Аһаҕастык билиниэххэ наада. Семен Атаков бүгүн күннээххэ Семен Ануфриевы икки нолох саанан эрэллээхтик кыайан дьэ бэйэтин хамаандатыгар олох наадалаах очкону аҕалан дьэ Семен Атаков көрөбүт курдук иккис кыайыыны Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университекка аҕалла. Семен Атаков эҕэрдэлээн биһиэхэ Семен Атаковаттан дьону эһэргэтэ биир дойдулаахтара томполор үөрбүттэрэ буолуо. Кинини эмиэ бастакы тренерэ Александр Хорутов эмиэ көрө олорор буолуохтаах. Элбэх бастакы тренергэ үөрэнээччи кыайыыра онтон онтук дьол суох буоллаҕа. Онон Семен Атаковка эҕэрдэлээн баран бу Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет инники күөҥҥэ таһаарда. Дьиһин эттэххэ, мин бэйэм санаабар тот Семен Атаков билигин арый ордук эбит. Мин Семен Онуфриевтан улахан киһини күүппүтүм буолура. Мин даҕанаттан эмиэ тэҥ хаос киирсии буолар буолуо диэн санаабытым. Ол эрэн онтон Семен Атаков диэн Семен Атаков эбит. Манна икки нуох саанан бэрт эрэллээхтик кыайда. Дьэ, онно бу мас тардыһыыбыт иннигилэрэ киирдилэр. Эдэркээн уолаттар 2000 сыллаах Никита Татаринов дьэ эһиги иннитигэр бу Кыһыл Мунуктан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан таххан олорор буолуттан бэйэтэ республика күрэхтэһиилэрин элбэх төгүллээх призера Ороһун метр 87 олорор ыйаһына 95 килэ, онтон кини утарсааччыта эһиги Петр Сергеев бу эмиэ олох сүдү киирсэ сылдьар. Бу уолтороттон эдэркээн дьоннор диэтэххэ эт саастылар иккиэн икки тыһыынча сыллаахтар Никита Татаринов. Оттон Никита Татаринов олох эрэлээхтик кыайда. Онтон Асан бин нога. Росторун онтон эмиэттэн хоҕустар биирэ Никита Татаринов метр 17 плана Петр Сергеев метр 16 сүдүктээх. Онон дьиннээх бухатырдар тахханнар хапсыһа олороллор. Ыйааннар иккиэннэрин кэнэ 95-00 диэн урулаата. Бу төрөппүтүн курдук эт саастыы уоттар оскуола эрдэхтэриттэн үгүддү улахан дьаҥа мас тардыспыт уолаттар ким татаарына таататтан сылдьар ыччат буолар Сергей Пламяҕа оҥосуолар. Бу уолаттар буолата тэбис-тэҥҥэ оскуола дьахтартан дьарыктананнар бу уолаттары туохха эмиэ элбэхтик көрбүтүм Кубок Федерации. Онно эмиэ бу команданан киирсиигэ бу уолаттар эмиэ элбэх быһаарылаах оскуолалара. Оҕо дьахтартан киирсэллэр. Оҕо дьахтарыттан. Бу Петр Сергеев оҕо эрдэҕиттэн оттон бу Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыттан федерация кубогар биир даҕаны хотторуута хотторбокко олох сүрдүк киирсээччи. Оттон Никита Татаринов эмиэ бу кэнники сылларга күүскэ эптэ. Оннуттан бу аҕыйах сылынан дьэ Иннокентий Федоровка, Байбал Чаныгыраскайга дьэ улахан утарсыыны оҥорон сөптөөх уолтар таххан дьэ бу киирсэ сылдьаллар. Оннуттан бу ыйааһыҥҥа бу маннык курдук уолаттар уһун илиилээх, дьэ үрдүк уҥуохтаах, тоҕус толору эттээх уолаттар элбээн иһэллэрэ биһигини барыбытын үөрдэр, оннуттан конкуренция күүһүрэрин көрдөрөр. Оннук буола. Маннык ыччаттар баалларыттан биһи үрдээн үөрэбит, инникилээхпитин көрдөрөр була. Оннук. Онон бу ыччаттары батыһаннар эмиэ элбэх ыччат эмиэ спордунан дьарыктанар эмиэ Никита Татаринов баһыйар эбит уонна икки нол саанна. Кыайыытыста Никита Татаринов. Онон Никита Татариновы биһиэҕэрдэлиибит. Уол олох сүрдүк баһыйа тутан утарсааччыларын дьэ барыларын кыайталаата бүгүҥҥү күннээххэ кини бу күрэхтэһиигэ биир даҕаны хотторуу хомолтотун билбэтэ. Онон дьэ Никита Татаринов бэйэтин хамаандатыгар үһүс очкону аҕалаахсаан үс бииргэ ол эрэн дьэ билигин мохсоҕоллор дьыаланы көннөрөр хатыыллара буолуо саныыбын тоҕо этэргэ кинилэргэ манна Михаил Гоголев баар кинилэргэ Анна Пермякова баар онон Саина Сивцева баар онон дьэ көрүөххэйиҥ Дмитрий Макеев точканы тураран биһэн сөп Дмитрий Макеев оттон кыһыл муннуктан тахсыа 1997 сыллаах төрүөх Хотугулуу-Илиҥ федеральнай университетка үөрэх кыһатын ааспыт уол онно кини спорт мастера кандидат Россия чемпионатыгар 2021 сыллаахха бэһис миэстэ буолан кэлбитэ. Оннуттан Манчаары оонньууларыгар төрдүс миэстэлээх. Оннуттан бу ыйааһыҥҥа 95 кило кини киирсибитэ. Билигин тобу 95 килоны аһарык түүр уолаттарга хамаанда туһуттан кэлэн киирсэ сылдьар Дмитрий Макеевоттан Байбал Чинграскайтан даҕаны биирдии мастарыннаары ылаттыыр. Оннуттан сире көрсөн Егор Башевы да кыайа сылдьыбыта. Оттон мадьыны быһыытынан сайдан иһэр киһи. Онтон Михаил Гоголев, Михаил Гоголев диэн Уус Алдан Бороҕон уола Иван Готовцов биир оттон туга буолар, ласточката буолар, киниттэн баһаарынай отдел Дүпсэҕэ начальнига, онтон Саха Республикатын спордун маастара, республика хас да төгүллээх элбэх төгүллээх призера, республиканскай күрэхтэһиилэртэн ааҕа да барбаппыт Михаил Гоголев оттон эмиэ дэгиттэр киһи, онтон наар этэбин бу уолтартан уруккута 95 100 киллээх уоттар ыйаһаннарын да бу тимири кытта үлэлээн таһаабыт эпохтарына Михаил Гоголев төрүөҕүттэн маннык здоровый толору эттээх киһи. Дьиннээх прирожденный тяга. Михаил Гоголев хада Дмитрий Макеев тулуйда бастыгын опору. Уонна Дмитрий Макеев билигин бэйэтин үлэлээн эрэр хада. Дьэ таттарба быһарыга бу түгэҥҥэ. Утарыта олорон киирсэн эрэллэр Дмитрий Макеев булах улаханнык Баһыйтарбакка олорор. Ок, маспыт дьэ тоҕоһун кыраас эргийдэ. Яна Юрьевна Захарова, Саха Республикатын эмиэ биир аатырбыт мадьында буолар. Киниттэн республика Россия хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Онуттан биир бастыҥ судьуйа көрөбүт курдук оттон иккиэннэригэр сэрэтии бердэ. Михаил Гоголев ото куорун ылан устан барҕам истэ. Онотон бу тренердэртэн Иван Гудасовтан ыйтан турардаахпын бэйэн үөрэнээччилэргиттэн саамай айылҕалаах ким этэ диэбиппэр оттон сразу уһуну киһини тукуйдаабакка Михаил Гоголев диэбитэ. Онон дьэ Михаил Гоголев. Михаил Гоголев оттон оҕо даҕаттан эмиэ биир талааннаах ыччат буолар. Хайа баҕар көрүҥҥэ эмиэ барытыгар киирсэн сөп. Оҕо даҕаны волейболлуур этэ. Олох үчүгэй волейболлуур үһү. Аха. Эмиэ оттон Бу тейкли чэпчэки баайдыга ыстаҥанан бу тейклиидер бу бар. Ону таһынан көҥүл тустууга Уус Алдан Республикатын хас да төгүллээх призера. Семен Семеновтин тахан киирсэн турдаахтар финалга. Биирдэ эмэһэмин эти тахан киирсэннэр эллэҕэ хылайбыт этэ. Бэһэттон Михаил Гоголев манна Данил Моисеевич гайда онуттан утарсааччыларын эмиэ кыайталаан олох үчүгэй киирсэ сылдьар бу курат тиһигэ. Командатын онтон бу финалга таһарбыт Мадьын Мадьын оҕолор бу. Онно. Ол эрэн Дмитрий Макеев бойу олох аһаҕастык куоппакка токкуйдаабакка олох тэбис тэҥҥэ киирсэ олорор бу. Дьэрэ тэбилик мас мас тэбилик мас ортотугар турар онон тэбистэннэр Дьэ, плана Дмитрий Макеев хайдара ылыы буолаҕа. Букулааһы үрдээбит аҕай Дмитрий. Таһаттан лончу. О, хада Михаил Гоголев. Михаил Гоголев дьэ кырата кэрчилинэ даҕаны бу олох форматыгар түргэнник киирэр диэн ааттыыллар этэ онтон хаҥа жыл кэнниттэн эрчиллии буолта. Хаҥа жыл иннинэ эрчиллэ хаҥалаабыта. Ол иһин даҕаны. Онуттан эрдэ эрчиллибитэ туолар өссө билиман үчүгэй кисээдьэ буола туолар. Ахсаан 0-1-ге Михаил Гоголев туолар. Дмитрий Макеев ол команда утарсааччыттан саллыбакка тобу үксэ Михаил Гоголевы киирсэр уолтар албыннаан, туора хотолаан, сүүрэкэлээн, стойкалаан кыайар Дмитрий Макеев олох утары толорун кииристэ. Ыйааһынан лаппа лаппа кыра, киниттэн бэйэтэ 95 килэ киирсэр киһи буолар. Билиҥҥи туругунан ыйааһыннарын икки арда 25 килэбит. Онно. Михаил Гоголев 105 килэ, Дмитрий Макеев 97 килэ. Онно. Онтон Дмитрий Макеев уроха метр оҕон планы Михаил Гоголев үрдүгэ метр 15 сантиметр. Онон дьэ, оҕоһунан даҕаны үрдүк, этинэн даҕаны халыҥ, сааһынан даҕаны улахан, кыайыыта даҕаны элбэх. Ол эрэн дьэ Дмитрий Макеев эдэр киһи кытта оннук ааттаах суоллаах мадьыны кытта олох үчүгдүк тэбис-тэҥҥэ киирсэ сылдьар. Михаил Гоголев таххан помостка турунан бистэ. Дьэ билигин ханна буоларын билмэккэтэн көрүөхпүт. Онно. Уолаттар балачча сылайбыттар. Оттон иккис хапсыһыылара бастакы киһилэрэ кинилэр кинилэр спорна диэн буолта. Оттон Моспиталиллан хаабыта тохон кыраастан тахха. Онон дьэ билигин иккис киһилэригэр орто Михаил Гоголев баһыйа туппутун көрдүгүт. Уонна дьэ билигин баһаарылаах хапсыһыы буолар. Манна Дмитрий Макеев хайаан даҕаны кыайан наада. Оттон Михаил Гоголевка олох адаачыта уустук. Дмитрий Макеев кыайар түгэнигэр тутатына Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хамаандата Модун Кубогын иккис төгүлүн ытыллар улахан күрэхтэһии клубунан күрэхтэһии чемпиона буолуоҕа. Онон дьэ билигин бары болҕомто барыта Михаил Гоголевка, онуттан хаҕа киһитэ барыта мин санаабар ис сүрэхтэринэн Михаил Гоголевка ыалдьылар киһи арыый даҕаны өлбөҕө буолуо. Тоҕо этэ көртө. Эрдэттэн баһаарла халаана интрига да кыра буолан хаалар. Дьэрэ Михаил Гоголев ортотуттан ылар, тардар да тардар дьэ уол. Эмиэ тиэганы Дмитрий Макеев баһайар, ол эрэнтэн. Оу, када эмиэ спорда. Дана, ырахан иһаннаах уолаттар элбэхтэ хапсаан эрэллэр. Чэр, чэр, чэр хамсаан эрэр, чэр баран эрэр. Чэр ылламман бырҕам бырҕам истэй. Тура турдан ылан баран, дьэ, уол бырҕам бистэ. Нормальный это, улахан баадык. Илин хайдаа диэн ачан атыстырып ыйыппытын. Уол нормальный. То маннык хааннаах синнээх киисилэри Михаил Гоголев оҥорбут элбэх буолла. Ну, правда, Михаил Гоголев. Сарыы кэппэтэх даҕаны уохтаах. Михаил Гоголев биирдэ даҕаны сарыыны кэппэтэҕэ. Сарыыны кэтэн баран сарыыны табыга суох диэн кини сарыыны кэппэт. Онон дьэ онтута даҕаны таайа сылдьар буолан сөп бу сырыы уһулуутугар Михаил Гоголев бэккэ киирсэ сылдьар диэбит Тарбахтаах буолан утасааччыларын бу күрэхтэһиилэргэ кыйтылы иһиллэр. Онон Дмитрий Макеевы иккис түһүмэххэ, иккис киирсигэ хайыырын билин көрүөхпүт. Мин биир оттон билин тарбах баһаарара буолуо. Дьэ барда, барда да барда, киирсии саҕаланна. Дмитрий Макеев. Ох, тохоттон лүү Дмитрий. Оу, маспыт эмиэ тоҕон турар. Дьэ көрбүт Дмитрий Макеев оттон Маары табиибикке иккеннери хәрти биэрбиттэр бу ырыга Дмитрий Макеев маһа эриддэйэннэр Михаил Гоголевка быһа кыйыны биэрдилэр. Иннигинэн дьэ көрбүт курдук икки-үскэ Михаил Гоголев дьэ хамаандатыгар тыын биэрэр. Онон дьэ билигин кэрэ аҥардар тахханнар быһаарсаллар икки эрэ хапсыы хаалла быйылгы Модун кубогыттан. Онуттан мин санаабар. Геннадий Анатольевич сыл аайы маннык ыытыллыан наада. Модун Кубога олох интэриэһинэй күрэхтэһии. Онон мин санаабар сылтан сыл команда элбээн иһэр оҕоло. Онтон быйыл былырыын төрт команда кэлэн киирсиитэ плана быйыл алта команда кэлэн хапсыһааччы. Быйыл алта команда, онтон буоллаҕына сэттис командагынан эмиэ биир команда киири сатаабыта. Бу АГАТУ ол эрэн буоллаата биһиэхэ бу алта команданан сөп түбэһэммин били саха көтөр иһинэр компания кытта кинилэри кытта хайаамы бириэмэбитин тугун иһин барын быысаан биэмэ холор сэттис команда атын булан хаалбыт. Онон сыга эмиэ эһиил 80 команда киирдэҕинэ өссө биһиги бу маннык күрэхтэһиибит сылтан сыл кэҥээн сайдан иһэтэ буоллаҕа. Хапсыһыы саҕаланар. Кыһыл муннуктан таххан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан Мира Павлова олорор. Бу Төмөөх Хаҥалас Хаптаҕай кыһа 2 сыллаах төрүөх олох эдэр кэскиллээх кэрэҥэр буолар. Дьэрэ. Кини оттон кыргыттар Хайыһарга биатлоҥҥа бастакы разрядтаах кыһыҥҥы дети Азии Сахалиҥҥа ыытыллыбыт биатлон кыттыылааҕа онтон Анна Богали улахан биатлонистка бириһин призерката буолар. Онон да республика хас төгүллээх призер хайыһарга ол эрэн манна хайыһар арыы буолбата маннаттан мас тардыһыы Анна Пермякова то кини бэйэтэ Амматтан төрүттээх Амма баҕатыттан сылдьар кини билигин Саха Республикатын спордун маастара кандидат буолар онно кини мас тардыһыыга 2001 сыллаахха 60 килоҕа действующий призер буолар. Онон дьэ көрөн кэбиһин, эһигини итиэр оннуттан көмүс мас кэми бу кыыс миэстэлэһэ дьуутун өйдүүбүн. Онон дьэ Анна Пермякова бастакы маһын ылла. Ол эрэн онтон Мира Павлова мантан олох анаан-минээн маһынан эрэ киирсэн сөбүбүт бу ааттаах-суоллаах Анна Пермякова бэйэтинээҕи быдан опыттаах кыыһы кытта тэбис-тэҥҥэ киирсэ олорор. Онон дьэ ахсаан билиҥҥи туругунан биир нолга. Онон дьэ мин санаабар ыарахан ыйааһыннаах кыргыттар дьыаланы быһаарсар буолаллар баҕалаах. Дьэрэ, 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 олох билигин ахсааммыт үс үскэ буола түгэнигэр дэ бары инни бүргэ сүнньүдүөр олорор буолабыт буола дик улахан ыйааһынаах кыргытта кэрэ аҥардырбыт дьэ быһаараллар түгэннэр үүнэн тосхойон кэлэр. Ол өрөнтөн билигин Мира Павлова эмиэ маһын мээн биэрбэтэ буолуо. Киниттэн тиягатынан, тарбаҕынан баһыйтарбат эбит, ол эрэн быыкаа киниэхэ опыт тиийбэт эбит. Онно быыкаа опыт тиийбэт. Оттон мантан опытыран иһэ мэһэн авартон мас тардыыга баҕар бастакы да күрэхтэһиитэ буолуо. Оннук. Мин эмиэ бу Мира Павловна көрөөччүм бастакы көрөөһүнүм. Онно бу күрэхтэһиигэ эмиэ ити Өлүөхүмэ хамаандалара эмиэ бастакы ити кыргыттары аҕалтаабыт, ол кыргыттары эмиэ кэлэннэр билигин мас тардыһыытыгар эмиэ тренергэ суруттардылар, онон ол кыргыттар эмиэ салгы дьарыктаныахтара. Онон бу күрэхтэһиигэ эмиэ саҥа ааттар, саҥа мадьыны бу мадьыныларга саҥардыы Манныгы хардылыы хардылаабыт биһиги кэрэ эдэр бөҕөстөрбүт бааллар. Киси барда, киси барда. Бу көр, Мира Павлова тягатынан хаһайар. Анна Пермякова 2-90 кыайан дьэ Мохсоҕо командатыгар үс кыайын аҕалла. Ахсаан дьэ билиҥҥи туругунан үс-үскэ. Олох тэбистэн киси, оннуттан көрөрбүт курдук дьэ олох абытай кисини көрдүүбүт уонна дьэ билигин хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарар иһин хапсыһыыларга ыҥыраллар. 65 кэлинэ аһар үктүүр кэрэ аҥардар. Ол курдук оттон Лия Плотникова Дьэ манна федеральный университет уонна Саина Сивцева. Саина Сивцева туркутна девичья Филатова болар. Саина Филатова оттон элбэх республиканскай киилерге миэстэлэһэр. Кини оттон Манчаары оонньууларын призера китин чүчү хыллаах мин билэрбинэн. Онотон кини Наара тагылаан, бэйэтэ бастакы нүөмэринэн үлэлээн киирсэр кыыс, онтон утарсааччыта дьэ Лия Плотникова Манчаары оонньууларын эмиэ үһүс миэстэлээҕэ. Эдэркээн кыыс буолар 2 тыһыынча төрүөх утарсааччыттан 5 сыл балыс, оннуттан республика чемпионатын үһүс миэстэлээҕэ, уонна Роман Михайлович Дмитриев билигин Всероссийскай курорт үһүс миэстэлээҕэ, оннуттан кини Россия ыччат кэрэҥардарга иккис миэстэ буола дьуута, оннуттан Саха Республикатын абсолютнай Дьэрэ, дьэрэ, Плотниковатын эдэр кини түргэн сымса, ол эрэн Сивцева опытынан хайалара баһыйарын билин көрүөхпүт. Ыйааһынын арый даҕаны Сайына Филатова Сивцева бырастыгынан улахан киноттон Дьэрэ тарбаҕын сүөрэн эрэр. Сивцева Плотника тарбаҕын сүөрэн эрэр. О, дьэ, тэбистэн киси, ол эрэн манна Сайына Сивцева арый ордук курдук балаһанньата билин, о, бүтэһиккэ диэри икки тарбаҕын тута спорнай диэн буолла. Спорнай. Ото же или или үрдүгэр или тахан хаалла, инника спорнай берээчилэр бутта. Спорнай берээчилэр эбитэ кыттыры берээчилэр. Онон манна буоллаҕына ити Олох тэбистэннэр. Көрөргө астык-тастык, финал ааты финал. Дьэ күндү көрөөччүлэр мин миигин манна Дьулустаан Захаров олох сөхтөрөн олорор. Баарын кэлээппин кытта тута миэхэ эппитэ бу икки командаттан Үс үскэ улуохтарына бүтэһиккэ кыргыттар ыарахан яана кыргыттар быһаарыахтара диэбит ороомнун оннук буолан таҕыста. Онон онтон Дьулустаан улахан специалист буолара биллэр. Бу күрэхтэһиини бу түөккүнү быһа бу кыргыттары уолаттары көрөн ким хайдах киирсэрин, ким хайдах туруктааҕын барытын билэр көрөр буолан бу манна олох барытын сурунан олорор. Уонна миэхэ ким кыайдаан манна миэхэ имнэнэр көр көр бу көр бу диир. Ото туох булла дии. Манна Александр Посельскай кытта мэлбэхтэ комментардааппыт, оннуттан хас били күрэхтэһии иннигин аайы ким кыайара диэн бэйэн анализ оҥостон кэлэр былаан дьиэҕэ. Оннук Павел. Онтон манна эмиэ анализ оҥостубутум, оннуттан олох 100% толон иһэрди. Онон дьэ билигин көрүөхпүт хайдах буоларын. Оттон Лия Плотникова билигин хайдах хапсыһарын көрүөхпүт. Кини билигин быраастан олорор. Онуттан арааһа сырыы кэтэр буолла чара барда. Оннуттан кэрэҥ арга маннык ытыс чар барааһыҥа арый устука оскуолара ула. Осунан тобу кэрэҥ ардар кэнники киисилэр эмиэ олох ытытык барар орох-орох киисилэрдэ эр дьоннор киисилэр хапсыһыларынаар ыһылах-ыһылах булааччылар олура. Оннук кэрэҥ ардар оттон киисилэрэ кинилэр тарбахтара дук тутар буолан кинилэр киисилэрэ уһун олох бу ыты була ыыппаттар мастан олороллор Ыһыытаан-хаһыытаан көрөргө астык буолааччы. Холобур, Манчаары оонньууларыгар Ирина Сибирякунна, Екатерина Белюская хапсыһыылара манна бу аҕыйах сыллааҕыта федерация кубогар Наталья Чинградская, Сардана Осипова киирсиитэ дьэ инник биирдиилээн улахан аатырбыт хапсыһыылар буолан ыллахтара дии. Оннук Павел дии. Чиноградскай уонна Осипова киисилэр оттон күн бүгүҥҥэ алта ватсабынан, тиктогунан араас ти буйар хитимнэрин тарҕана сылдьар. Билигин даҕаны тыһын хас тыһы буолуо гынан билигин эмискэччи көрөргө олус интэриэһинэй уонна Киһими хос көрө турар дии. Өссө хатылаан көрө олороҕун. Оннук оттон билиҥҥи билиҥҥи туругунан Саха Республикатын самый-самый күүстээх кэрэ аҥара бу мас тардыһыыга Татьяна Байшева буолар. Биһиги оттон бары күүскэ убаастыыр убайбыт, бары күүскэ убаастыыр спортсмеммыт Анатолий Башев төрөппүт кыыһа. Кини оттон билиҥҥи туругунан бу кэрэ аҥардар ортолоругар ардах кынаатын хаһаайынын үрдүк аатын сүкпүтэ. Онон дьэ Механова киниме билин телевизорны көрө олорор кисе барда. Дьэ Лия Плотникова олох тягалах, тягатынан баһытарбак курдук. Дьэ манна метр бахтыы болор. Лия Плотникова көрө кэри. Ахсаан дьэ биир нолга Лия Плотникова тоһутуга. Онтон Лия Плотникова Манчаары оонньууларыгар алхас үс миэстэ буолбатаҕын дакаастыыр Кини оттон республика действующай призерка да буолар. Онон дьэ билигин кини ахсааны биир нолга оҥорон хапсыһыыны кыайан иһэрдэ. Оннук. Айсен Тастыров сөпсөспөппүн диэтэ, эмиэ протест үөрэн эрэр. Фальстарт диир да. Айсен Атастыров Оттон ханнык хамаандалар киисааччыларын бэйэтэ кыраҥыты көрөҕүт. Онтон бу кырдьык аныгы үйэ кэлэн дьэ маннык үчүгэй баатык постер оҥортолоон түргэн баатык биһиги дьэ режиссердарбыт олус түргэнник оҥороннор дьэ бу бэйэт көрө олороҕут салайааччылар Егор Кудрин Айсен Атастыров диэн аллараа муннуктарга сурулла сылдьаллар онто бу кимнээх киирсэ сылдьаллар диэн Илья Плотникова бу кыһыл муннуктан тахан хапсыһа сылдьар онно кини төрөппүт муннуктан Саина Сивцева хапсыһыыларын дьэ ытык исилэрин көрөбүт. Ахсаан үс үскэ Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университеты кытары Мохсоҕол кулууп онон дьэ билигин Плотникова уонна Сивцева Билин көрөппүт бу манна фальстарт дииллэр дии. Улахан ол курдук, оттон манна протез киһи көрөрө. О, оттон Лия Плотникова мин көрөбүн оттон Баһыйа тутта. Оннук. Онто билигин Петр Валентинович Колодезников көрүөҕэ. Онтон биһиги куративит сүрүн судьуйата. Онто Петр Валентинович Колодезников буолбуттаах киһи. Тохтолориһо хото кыдьык. Кидая бээн да көрдөхө улахан онно киһи мөккүһэр хапсыыта буолбатах дии. Ото тиме тактика буолуон сөп. Холобур оттон Тренер өттүттэн утарсааччытыгар бээтин үөрэнээччитигэр тыын биэрэр эмиэ сөп. Холобура инник балаһыанньалар буолан ылаллар баалла. Тренер диэн наар өрүү толкуйдуу сылдьар хайдах тугун мындыр толкуйунан тугу баар оҥорон сөп булай. Онно. Ол эрэн тэһин биир сүрүн быраабыла бар, ол быраабыланан иһин биир барыта тутуһуллар. Дэрэ. Сайына Сивцева дьэмилиин ортотуттан хайдах киисэрин Ким көрүөхпүт. даҕаны кэрэҕин да быһыттан бастыгы тутуон баҕарбата маһын. Онно бэйэлэрэ тут дэһэн бараннар дьэ. Сөбатык захваттарын ылан кэбистилэр. Дьэ барда. Оо, када. Илья Хватникова. Оо, көрөн кэбиһин олох арылаахтык баһайа тутан арый даҕаны эдэр эрчимнээх, онуттан кыайыыга дьулуурдаах, кыайыыга баҕалаах Лия Плотникова утарсааччытын Саина Сивцеваны кыайан, дьэ бэйэтин хамаандатыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хамаандатыгар кыайыыны аҕалла. Онуттан кэрэ аҥардар инникитин маннык кубковай киирсиилэргэ хаһан даҕаны дьыаланы баһарбатах эпохтарына дьэ бу Модун кубогар бу күрэхтэһиигэ дьэ кэрэ аҥардар дьыаланы баһардылар. Онуттан мин санаабар кинилэр эмиэ маннык болҕомто тардалларыгар эмиэ бу спорт көрүҥ хайдарыгар олох наадалаах баһарны ылыллыбыт эбит дии саныыбын. Дьолус үчүгэй күрэхтэһиини киирсини көрдүбүт. Финал-финал курдук барыта үс үскэ буолан турдаҕытын кыргыттар быһаардылар. Онон биһиги бу точканы туруорбут Лия Плотникованы эҕэрдэлээн биһиэхэ Лия Плотниковаттан бу кэнники ыһылларга эмискэ олус түргэнник кини бу мас тардыһыытыгар дьардьараттана кэлиэҕиттэн элбэх ситиһиини ситистэ. Хатылааҥҥа Егор Петрович өрөгөйүн көрөҕүт уол үөрбүт көппүт аҕай. Онтон бу Егор Петрович кини кисеп да ыһылларыгар олох бартын анализтаан, ким ханнык өрүттэр мөлтөҕүн бартын учуоттаан, онтон биир хаамай оттон мындыр мадьыны диэтэхпитинэ биһи сыспаппыт, тренерскэй үлэтигэр эмиэ оттон оннук эбит, уонна оттон бартын учуот суоттан учуоттаан көрөбүт курдук оттон Егор Кудрин бэйэтин хамаандатын бастакы миэстэҕэ аҕалла. Бу дьэ призердэр көрөҕүт үс миэстэ Батас хамаандата бу Наталья Чиноградская, Данил Моисеев, Сардана Андреева, Дмитрий Савин, Александр Пшенников, Гарри Сдвижков, Владимир Федоров иккис миэстэ Мохсоҕол, Ибил Наакисан таҕыстылар онно бу бастакы миэстэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет. Дьэ, университет устудьуоннара бүгүн Өрөгөй диэни тугун билиэхтэрэ. Оннук, онон бу түөрт күннээх күрэхтэһиибит түмүктүүр күҥҥэ кэллибит. Онон бу күрэхтэһиигэттэн олус үөрдүк тааста дии саныыбыт. Финал-финал курдук күрэхтэһиигэ. Онон биһиги Сахабыт сирэ дьоно эргэтэ эмиэ бу күрэхтэһиини көрөннөр эмиэ киэһэттэн киэһэ көрөн оттон бэйэлэрин биир дойдулаахтарыгар, бэйэлэрин оҕолоругар ыалдьан, кинилэргэ ыһыытаан-хаһытаан сэргэх тохсунньу томороон тымныытыгар сэргэх киэһэлэр аспыттара буолуо дьими биһиэрин эрэнэр буолахпыт дьэ. Онно наһаа үчүгэй киһилэр көрдүбүт. Онтон Геннадий дьэ кылгастык үлэҕэ хамнаскыт туһунан кэпсээ. Аны мас тардыһыыны биһи ханна көрөбүтүй, ханна улахан көрсүүлэр буолалларый? Онно бу биһиги пандемиябыт мэһэйдээбэтэҕинэ дьэ хантан дьэ маннык быһа биэрилигэ тахыахпытын сөбүй? Дьэ бу тохсунньу Бу сылга киирээт манныгы күрэхтэһии бу күрэхтэһии буолар. Онон билигин бу тохсунньу ый бүтүүтэ, аныгыскы нэдиэлэ бүтүүтүгэр эмиэ көмүс мас диэн биир эмэ хаамай биһиги мас тардыһыыбыт эмиэ историялаах, хаамай элбэх күрэхтэһээччи кэлэр турнира буолуохтаах. Көмүс мас ол кэнниттэн олунньу ый бүтүүтэ республикабыт чемпионата. Быйылгы ыйга оттон бары мадьыларга эппиэтинэстээх ыл ол курдук оттон бэс ыйыгар Аан дойду чемпионата ыытыллыахтаах Дьокуускай куоракка. Онон булаата бу олунньу ый бүтүтүгэр ыытыллар республика чемпионата манна бастаабыттар. Россия путевка ыланнар. Онтон муус устар сүбэ биэс балта күннэригэр эмиэ бу биһиги бырааттыы республикабыт Татарстаҥҥа Россия чемпионата буолуохтаах мастар тыһыга ол онно бэлэмнэниэхтэрэ. Онон быйылгы сылга онон ол түмүктүүр Олор бэс ыйыгар аан дойду чемпионата ыытыллар бэйэбит дойдубутугар. Онон булаана икки төгүл эппиэтинэстээх буолуоҕа мадьыларбытыгар бу иһинтэн бу сүрүн билигин мадьылар бэйэлэрин туруктарын кэтээн көрөр күрэхтэһиилэрэ көп көмүс мас буолуоҕа. Онтон биһиги эрэнэбит, ол гынан бана билигин республикабытыгар Бу бары көрөбүлүстэбит, биһиги тыгы хамсыгырытыттан күннэтэ элбии турар. Ол гынан баран манна күрэхтэһиигэ биһиги барытын куйаар кодунаан вакциналаах спортсменнары киллэребит, көрөөччүтэ суох буола турар. Ол иһин буллааттан маннык биһиги Роспотребнадзор бары ирдэбилин тутуһаммыт маннык күрэхтэһиилэрбит буола тураллара буоллар диэн биһиги баҕа санаалаахпыт. Оннук. Онтон дьэ быйыл кырдьык даҕаны бэс ыйыгар оттон уураах биллэрилиннэ аан дойду чемпионата манна Саха сиригэр Саха Республикатын хаамыытын киинигэр Туймаада хочотугар дьэ Дьокуускай куоракка ыытыллыахтаах наһаа үчүгэй интэриэһинэй күрэхтэһиилэр буоллар ол оннуттан хас хамаанда хас дойду кэлэрэ күүтүллэрий билиҥҥи туругунан балаһыанньа хайдаҕый? Атын манна биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев уопсайынан бу мас тардыһыытын кырдьык даҕаны аан дойду таһымыгар таһаарарга үгүстээх үлэни ыытыахха диэн Олимпиадаҕа тиийдэрбит ханнык диэн билигин кини бу Ил Түмэн Ил Түмэҥҥэ тус туһаайыытыгар этэн турар мас тардыһыытын онон булаатан бу быйылгы сылга биһиги республика автономията тэриллибитэ 100 сыллаах юбилейа буолар. Ол иһин ол 100 сыллаах юбилейын сибээстээн республикаҕа араас хабааннаах киэҥ тэрээһиннэр ыытыллаллар. Оннуттан ол тэрээһиннэр быыстарыгар бу эмиэ спорт улахан тэрээһиннэрэ эмиэ ыытыллаллара хабаҕа суох. Ол тэрээһиннэр быыстарыгар киирэн тураллар. Ол курдук аан дойду чемпионата буоллун, ону таһынан броҥҥа ыытыллар ахсыс спортивнай оонньуу буоллун да. Онон бу биһиги ыытыллар бу аан дойду чемпионатыгар биһиги үлэ-хамнас билигин ыытылла турар дойдулары кытта биэһинчэ дойдуну биһиги кэтэһиэхтээхпит. Ол элбэх дойду кэлэр эбит. Оннуттан хаһан даҕаны буолбатах аан дойду түһүлгэтэ буолары буолуо эмититтэн күүтэбит. Оннуттан состав барыта Россия чемпионатын кэнниттэн биллэр була. Аха. Россия сборнайын састааба барыта бу Татарстаҥҥа ыытыллар Россия чемпионатын кэнниттэн биллиэҕэ. Онон олус быһаарыылаах буолуоҕа. Ол иһин биһиги бу республика чемпионаппытыгар эмиэ инньэ бастаабыт уонна иккис миэстэ буолбут бу мадьынылар Россия сборной хамаандата киириэхтэрэ. Онно путевка ылаллар кинилэр. Саня хайыытай? Хайыытай? Ото наһаа руку булаарынай. Хайа хабытта, покалаабытта. Дьэ, оннук билигин отто биһиги кыайыы өрөгөй хайдах кэлбитин бу финальный хапсыылары көрөн аһарыаххайыҥ. Онно бу киси бу наҕаралааһыны биллэрдилэр даҕаны биһи төннөн кэлэммит дэ награждениены хайаан даҕаны көрдөрүөхпүт. Үс миэстэҕэ таҕыста Батас хамаандата, салайааччы Алексей Агапов. Ол онтон баран сертификат Эдэллэр уонна грамоталар хамаанда салайааччыта Алексей Агапов. Дьэ, үс миэстэни Батас хамаанда салайааччыта Алексей Валерьевич Агапов таҕыста. Кини таххан наҕарааданы ылла. Алексей Агапов бэйэтэ Тымаһах Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын сүрүн тренерэ буолар. Ача Агапов хаҕа фанат киһиттэн олох аҕыйаҕа буолуо мас тардыһыйан баран дьэ муннукка таабыт киһи мас тардыһыыга олоҕун аныһыйдар киһи оннуттан мас тардыһыйан тугун ымпыгын-чымпыгын дьэ олох үчүгдүк билэр киһи бу иһиги иннигэр таххан бронзовай пьедесталга таххан турунан кэбистэ иккис миэстэҕэ оттон Манчааран Лорн икки төгүллээх кыайыылааҕа норуоттар икки ардыларынан кылаастаах спорт маастара Айсен Атастыров таххан турар. Айсен Атастыров эдэр тренер буолар. Кини улаатан бу Уус Алдан улууһун спортивнай школатыгар былырыыҥҥыттан хаалаан тренеринэн үлэлээтэ, онон эдэр тренергэ биһиэчэ даҕаны ситиһиилэри баҕарыаххайын. Эдэр тренер, оннуттан действующий спортсмен була. Оннук. Оннуттан бастакы миэстэҕэ оттон идэтинэн диэххэ Егор Кудрин. Егор Кудрин пьедестал үрдүк үктэлигэр турбута олох элбэх буолуохтаах. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хамаандатыттан дьэ бастакы миэстэ буолла эһиги иннитигэр. Оннуттан бэйэтин хамаандатын бастакы миэстэ таһаарда Егор Кудрин. Онон бу уолаттары тренердэртэн эҕэрдэлээн биһибит. Кинилэр тренер быһыытынан, тэрийээччи быһыытынан син биир да хамаанданы киллэриигэ эмиэ тэрээһин элбэх үлэтэ ыытыллар. Хас биирдии киһи хайдах тэриллэн, хайдах оҥостон киирэҕин да хамаанда уосу түмсүүтэ баар буоллаҕына бу хамаанда оонньууга эмиэ киирсиигэ эмиэ оннугу элбэҕи билэр. Онон то бу уолаттары биһи эҕэрдэлээн биһиэхэ. Дьэ онно күндү көрөөччүлэр, манан биһиги биэриибит түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Билигин оттон кыайыы хайдах кэлбитин өссө төгүл хатылаһаҥҥа көрүҥ. Оннуттан аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри Геннадий Ехоттон бу кэлбит сылга туох баар ситиһиини баҕарабын. Биһиги спортсменнарбытынаар кыайыылаах хотуулаах ыртыннар. Оннуттан күндү көрөөччүлэр спорду таптаан, спорду ытыктаан. Онну көрсүөххэ дылы. Туох материаллаах иһиттэн аһыырбытыттан доруобуйабыт улахан тутулуктаах. Биһиги бүгүҥҥү олохпутугар таас иһити кытта туой иһит эмиэ туттуллар. Туойтан иһит кистэлэҥэ уонна туһата туохханый? Мас үс атахтаах чорооммут бу туга диэн, прототиба диэн, мантан мантан хаалан үс атахтаах чороон үөскээбитэ диэн. Оттон ааспыт үйэлэргэ туттуллубут баҕарчах иһити